على سلامتكم، مرحبا بكم الناس الكل. ان شاء الله تكونوا الكل بخير. الروسات اللي باش نقترحها عليكم اليوم هي عصيدة البوفريوا والكريمه نتاعها و des petites astuces pour la décoration. Bonjour et bienvenue à tous. J'espère que vous allez tous bien. Donc la recette d'aujourd'hui, c'est un dessert à base de pâte de noisettes. Donc c'est une crème dessert noisette avec une crème pâtissière et la décoration avec des fruits secs. Alors pour cette recette, moi j'ai pris 200 g de noisettes mixées, donc pâte de noisettes, 100 g de farine, 80 g de sucre. Vous pouvez aussi utiliser le sucre roux, 3 cuillères à soupe de lait concentré sucré et 800 ml de lait froid. Donc خذيت 200 g بات نتاع نوازيت وتنجموا تعملوها في الدار، يعني تعرجوا النوازيت bien comme il faut que ça soit على الغاز والا في الفور. انا عرجتها لين حمارت بالكدا بالكدا باش تعطينا لون مزيان. 100 g فرينه، 80 g سكر. السكر ديما حسب الذوق، تنجموا تزيدوا تنجموا تنقصوا. 3 مغارف كبار لي كونسونطري سكري و800 ملل حليب. جو بريسيز تنجموا تبدلوا الحليب بالماء. انا مش باش نعمل كميه كبيره، دونك مش باش تقعد لي برشا في الفريغو، هذاك علاش استعملت الحليب. كان تحبوا تعملوا كميه ما اكبر وتحبوها تصبر اكثر استعملوا الماء احسن. دونك تبدلوا الماء بالحليب تو سامبلومون. الوغ ليتاب الاولى باش نخلطوا باش نحلوا البات نتاع النوازيت، بات البوفريوا باش نحلوها في الحليب. شفتوها كيفاش تجي؟ هذه عرجتها بالكدا بالكدا في الفور ومن بعد رحيتها بشويه بشويه، مش الكل مع بعضها، حتى لين قرت الزيت نتاعها كيما تراو فيها هكا. Donc je l'ai bien torréfiée au four. Il faut bien sûr faut surveiller, sinon elle va cramer. Et après je l'ai mixé, voilà, jusqu'à ce que ça a dégagé un petit peu d'huile. Voilà, ça devient une pâte comme ça. L'acide نتاع البوفريو elle est très simple, pas du tout compliqué. pâte de noisettes مشريه حاضره والا مرحيه في الدار، تحلها في الماء ولا في الحليب، كل شيء يتخلط مع بعضه الا السكر واللو لي كونسونطري سكري يتزادوا على فان ديما كيما العصيد الزقوق وكيما نفس اي عصيده اخرى، خاطر هذوك هما اللي باش يزيدوا يقويوا اللون نتاع العصيده. دونك تو باش نخلط بالكدا، نزيد الفرينه ومن بعد كان حسيت مازال فيها برشا كعابر باش نخلطها بالميكسور بلونجون والا تحطوها directement dans le blender. Donc là je mélange bien. Après je vais rajouter la farine. La farine je vais la rajouter d'abord dans le lait. Alors là, ce que je vais faire, c'est que je vais la mixer avec mon mixeur plongeant, ce qui va me faciliter la tâche énormément. Donc, je vais le mixeur plongeant. Le mixeur plongeant, c'est ça. C'est ce qu'on utilise pour les soupes. Avec le mixeur plongeant, nous utilisons le soupe, nous utilisons le barche حاجات اخرين. C'est très pratique. يا تستعملوا هذا يا تستعملوا البلندر، البلندر الكلاسيك اللي نستعملوا فيه برشا حاجات اخرين اوسي كيما سيترونات كيما بوكو شوز. والا لو كان ما عندكمش لا هذا لا هذا سي با غاف، تخلطوا بالكدا بالكدا ومن بعد تصفيوها على مرتين ثلاثه باش يتنحاو منها
باش الفرينه تتحل بالكدا وفات باسكو النوازيت ما فيهاش برشا تفش. فوالا كيما تراو رحيتها بالميكسور بلونجون تاعي. فوالا لي غرومول كلهم تنحاو. توا كمان باش نزيد نصفيها في الطنجره اللي باش نطيب فيها ديريكتومون. Là, je vais quand même la filtrer directement dans la marmite ou dans la casserole dans laquelle je vais faire cuire. Alors, ce qui reste là, c'est pas du tout des impuretés ou des... C'est vraiment la pâte de noisette mélangée à la farine. Alors, ce que vous pouvez faire, c'est rajouter encore un petit peu de lait ou un petit peu d'eau, bien mélanger ça dans un petit bol et refiltrer encore une fois. Donc هذا اللي قاعد ماهوش تفش، هذيك البات نتاع النوازيت مخلطه مع الفرينه. دونك تنجموا تزيدوا تحلوها في شويه ماء والا شويه حليب، تصفيوها وتزيدوها للخليط نتاعكم، خاطر النوازيت فريمون ما فيهاش تفش جمله. جست شويه من القشره اللي فيها زيتو. فوالا دونك توا نعاودو ديريكت نطيبوها. بيان سور مازال لنا السكر et le lait concentré sucré باش نزيدوها على فان اخر حاجه، يعني تبدا قريب الطيب نزيدوا لها السكر ونخليوها تبقبق وكاهو. Donc là on passe directement à la cuisson. On a bien filtré, bien mixé, tout est propre, il n'y a plus d'impuretés, il n'y a plus de grumeaux. On passe direct à la cuisson à feu moyen. Bien sûr, il ne faut pas que ça soit trop fort, sinon ça va cramer au fond. Je rappelle qu'il reste le sucre et le lait concentré sucré qu'on n'a pas encore rajouté, qu'on rajoutera vraiment à la dernière minute. C'est-à-dire que juste avant la fin de la cuisson, on va rajouter le sucre, on va la laisser faire ses petites bulles rapides et après c'est prêt. Il faudra la servir tout de suite dans les verrines. Bien sûr, pendant la cuisson, il ne faut pas arrêter de remuer. Moi, j'utilise un fouet pour éviter d'avoir des grumeaux. كي تطيبوها ما تقصوش على التحريك كيما العصايد الكل كلهم كيف ديما تحركوا بشويه بشويه باش العصيده ما تكعبرش وما تميزش. فوالا كيما قاعدين تراو فيها بدات تيبس، ريحه البوفريوه ما نحكي لكمش في الكوجينه. دونك توا باش نزيدها السكر et le lait concentré. Donc là elle commence déjà à cuire. Maintenant je rajoute le sucre et le lait concentré. Le lait concentré c'est pas obligatoire, donc si vous n'aimez pas vous n'êtes pas obligé d'en mettre, c'est vraiment par choix. Donc le sucre, bon. Le lait concentré il n'est pas obligatoire، لو كان ما تحبوش ما تزيدوش، فما اللي ما يحبش ما يزيدش. والسكر كالعادة بالذواقة. دونك توا تذوقوها لو كان عجبتكم يزيكم، ما كانش زيت سكر. فوالا
ما لازمهاش تكون جاريه برشا وما لازمهاش تكون يابسه، تجي فريمون كيما الكريمه، ما تجيش عاقده على الاخر. دونك انا تو باش نذوق. بالنسبه لي انا باش نزيدها ان بو سكر. Moi je trouve que ça manque un peu de sucre, باش نزيدها. دونك حسب تقريب الكل في الكل باش يطلع 100 غرام سكر. impeccable. parfait. ما عادش باش نزيدها حتى شيء. الوغ فما اللي يزيد شويه عطرشيه والا شويه زهر في اخر مرحله. انا ما نفضلش، جو بريفير با، على خاطر ديجا الريحه والمطعم نتاع البوفري بنين على الاخر، ما فماش علاش نغطيوه بالعطرشيه والا بالزهر. هنا العصيده نتاعي حضرت، توا باش نحطها ديريكتومون في لي فيرين ونخليها تبرد. اون اتوندون باش نعمل الكريمه. Donc là, ma crème est prête. Je vais la mettre directement dans mes verrines que j'ai déjà préparées, en attendant de préparer ma crème pâtissière. Donc là, نتعداو للكريمة. alors للكريمة خذيت نص لتر حليب عليها أصفر متاع عظمة، 3 مغارف كبار سكر، 2 مغارف كبار نشا، وشوية عطرشية. دونك هذا الكل باش نخلطوه ديريكتومون في الكاسرونه. دونك لا كريم pâtissière, j'ai pris un demi-litre de lait froid, un jaune d'œuf, 3 cuillères à soupe de sucre, 2 cuillères à soupe de maïzena et je mélange le tout à froid. Voilà. Et là, on va aller cuisson. La cuisson, c'est toujours à feu doux. فوالا الكريمه نتاعي طابت كيما تراو. فوالا ما تجيش عاقده برشا. توا باش نصبها في الكيسان ونخليهم يبردوا قبل ما نزينوهم. Voilà, ma crème pâtissière est prête. Maintenant, je vais couvrir mes verrines et je les laisse refroidir avant de passer à la décoration.
faut bien nettoyer les bords. Voilà, donc les crèmes نتاعي بردت زينتهم كيما قاعدين تشوفوا. Voilà, ça vous donne une idée un peu de décoration. Après الزينة كل واحد وذوقه، تعطيكم جوست فكرة على كيفاش تنجموا تزينوا. ان شاء الله الروسيت تكون عجبتكم، ماهيش صعيبة، باش تجربوها اول مرة ابداو بكونتيتي صغيرة خير، comme ça vous êtes sûr يعني ما فماش، il y a pas de gâchis. Donc j'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. Donc c'est une crème dessert avec une pâte de noisettes. N'hésitez pas à partager au max. Et à très bientôt. Inch'Allah الروسيت اليوم عجبتكم. نستنى في تشجيعاتكم. Partagez au max et à très bientôt. Au revoir.